¿Qué hubo? Hey, ¿qué tal, Sigasif? Y si quieres aprender a hacer lo que ves ahora en pantalla, entonces quédate hasta el final del video. Thank you.
hacerlo más pequeño y lo centramos. Después lo que vamos a hacer es darle aquí en las capas, darle el más y en una capa vacía, perdón. Nos vamos al texto y vamos a darle seleccionar píxeles y después aquí en invertir selección para que nos quede la selección invertida. Nos vamos a la capa vacía y le vamos a dar un relleno y trazo sólido de color blanco, de esta manera. Ahora presionamos en cualquier otro lado para quitar la selección y le damos un efecto de desenfoque, pero este va a ser un desenfoque pequeño solo para darle un arreglo a las letras de luz. Y ahí lo quiero, le damos en la palomita, seleccionamos píxeles del texto de abajo, así, y luego nos vamos a la capa de arriba y aquí solo le damos en extraer para que solo nos quede por la parte de adentro de las letras. Y a esta capa le vamos a dar un modo de fusión de sobreexposición lineal. Y ahora solo la unimos dándole aquí y después en combinar abajo y así nos quedará el texto. Después le vamos a dar un efecto de sombra paralela. A esto no le van a mover a nada, en desenfoque lo dejan en 8, en distancia en 4 y le damos en la palomita. Esto lo van a hacer 3 veces. Si yo ya llevo una, con esta van 2 y la tercera es la vencida. Así. Después vamos a duplicar esta capa y la de abajo la vamos a hacer un poco más grande. Así. Un poquito más, primero. Después le damos en efectos, en estilizar y en ondulación. Y aquí le van a dar una ondulación pequeña. No tan marcada, yo digo que ahí. Le damos en la palomita y aquí solo le vas a bajar la opacidad hasta el 50%. Y nos quedaría así. Después nos vamos hasta la capa de arriba, le damos en más y vamos a agregar una capa de fotografía y aquí van los pequeños adornos que se ven en las orillas. Yo dije los encuentro, creo que están aquí. Sí. Vamos a agregar el primero, que es este. Vamos a hacer un poco más pequeño y lo vamos a rotar de esta manera y lo acomodan pues a su gusto. Yo digo que ahí está bien y lo vamos a poner por debajo del texto, así, y también le hacemos lo mismo de las sombras. Le damos en efecto de sombra paralela y lo hacemos 3 veces, 2 y 3. Ahora vamos a irnos a agregar otra capa, pero pues ahora va a ser esta otra y lo rotamos también un poco y lo ponemos en donde ustedes quieran. Yo aquí lo quiero porque yo quiero. Ahí también le damos el mismo efecto de sombra paralela, 3 veces. Así. Y por último, ya es lo último, no se preocupen. Vamos a poner, estando hasta mero arriba, en más, en capa de fotografía. Y aquí vamos a agregar la pequeña cadena que está aquí. Le vamos a meter X y esta la van a acomodar de la manera que ustedes quieran. Yo la quiero aquí. Yo ahí la voy a acomodar, ahí. Pero le vamos a dar aquí en estas líneas y le vamos a dar en curvas. Y aquí lo que vamos a hacer es en esta columna vamos a agarrar la línea, vamos a ponerla hasta la segunda fila, aquí. Y esto, esta otra columna lo vamos a subir hasta uno arriba, así, y le damos en la palomita. Y pues a esto le dan la misma sombra paralela 3 veces. 2 y 3 y la van a bajar hasta que quede abajo de esta otra cosa, o si ustedes la quieren dejar ahí arriba como ustedes quieran, pero yo la prefiero hasta más abajo. Y para ponerla del otro lado solo la duplicamos, le damos en transformar, volteamos en X y solo la ponemos aquí y la giramos un poco hasta que quede bien ahí. Y una vez hayas acabado con esto, vas a irte aquí a este texto y lo vas a duplicar y le vas a hacer lo mismo que hiciste con el fondo. Lo vas a darle un desenfoque aquí al 100 y después vas a darle un modo de fusión de sobreexposición lineal. Ahí más o menos, un poco menos. Y ahora le damos en más, en capa de fotografía y déjenme encuentro el destello. Luces, aquí van a agregar esta luz
pero primero tenemos que recortarle unas partes que es de la orilla. Seleccionamos esto, le damos en más y seleccionamos ahí y lo borramos, porque ahora le damos un modo de fusión, de sobreexposición lineal, porque cuando hacemos esto el contorno se queda ahí muy feo, no sé por qué. Lo hacemos un poco más pequeño y lo acomodan en donde quieran. Yo ahí lo quiero, ahí se queda porque yo ahí lo quiero. Entonces ahora lo que vamos a hacer, vamos a ocultar la plantilla y nos va a quedar así. Ahora le damos aquí en esta segunda opción, le damos aquí en la del medio que es para combinar y le vamos a dar en combinar visibles. Nos va a quedar de esta manera y ahora volvemos a mostrar la plantilla y vamos a seleccionar lo negro. No hasta ras, dejen un espacio pequeño. Así con la de arriba y con lo de abajo hacemos lo mismo. Le vamos a dar aquí en estas opciones, le damos en borrar. Y ahora sí, borramos la plantilla. Esto solo se hace para que la cabecera de tu canal pues sea pues con los mismos colores que tiene el banner. Lo hacemos más grande, lo que podamos. A mí ahí me da el tope. Así que lo voy a dejar, solo lo voy a centrar. Y lo transformo otra vez. Y como yo sé que esta vez sí va a tapar todo, me voy hasta arriba para que tape así todo. Y listo, esto sería todo. Después aquí le damos en hecho, en guardar. Esperamos a que guarde. Y una vez lo tengas aquí guardado, le vas a dar aquí en compartir, en guardar en galería. Seleccionas el banner que acabas de hacer y le das en OK. Y esto sería todo. Aquí ya tienes tu banner guardado. Espero que te haya servido, que hayas podido hacer esto.